Jorale phayo kaham hamya sabuni bagile jora kaham sabuni bagile jora hamya phiaba nukjako jora phairere sal phairere tipra sarokni kapalni biriman hingke tese kaklanglia teibo nukjak ongina phayo tini amba haikeno nukjaki phaika khoroksa tipra jek mongia arti blockni bisingo khopjaknai jutai locksni hai henino tini nokhung belaino hamya bisikolok ma romoino borok hapangno nasinglai tonglaimani hapangno botri lagi chongmari kaplai khairi horibo borokni nokhungko tini hingke asuk bisikolok ma ongibo borok tini kisafano sepsap manjaya hapangni bisingtui hai hene bahaino tini o jutai locksni deproma bo kokthum thumnai rokno sawi khnarimani bukhukjuk jutai locksmini kami ongkha 41 mile mongia kami arti blok by khopjak o lahar ganawano borokni nokhung hayake ba kami hai hini bahaino sawi khnarika tini nasigi naidi olukurok otakhurok o tiprajigrokni nokhung hayake ba tipra sakami amchairok hingke bahai mangno mangplirok ka sawi phayo nasigi naidi lukurok o jutai loksmi depromani hapang by rijak mani gas busuk sup tham obobaino bo maimui songi chawi tongjago bisikolok ma buile mano gas thaisa bole mangkha tini busuk sup thamni gas obote ongkha hapang bai rijak mani gas tini taibo bisikolok ma romui bo hapangno tini hapang slaijago hapang thango tini obohai keno bini nokhung hingke jora phairere sal phairere noksi kisigrek tini o jutai loksmini depromani nokhungo tabuk jungtak onogo thangoi tongo onok tini salo wati nobarok phaikana khukjak nuko ha buini sapai nongpai arongni gwal nok se tai kisa hamkana musuk nok tipra sarongni tongthai nok ke omahai nugui mankhana belai no wana jak nai nugui mankhana narok omahai nogrok tipra sarongni buike tais nogor se tongo boroke bera nok go tongman se bera se bomahai abo haike ma tonglai jawo no bo ma ya ka Oke hapang rimani gas thapa de jak nai orona borok mai mising chajago tui gola to mairang lota joton maton orono iko bon thutai jaga ono matong ayo